What's up guys? Meron kaming bagong challenge. Ang tawag sa challenge na to ay Spin mo! Kain nila! Let's go! Let's go, let's go! Spin! Ayan na! Joseph! Arena! Ay, Joseph! Hoy, ito na to! Ako na to! Spin! Dalawa ko na tol! Harina! Yan! Ayan na! Tangal naman! Nico! Sarap! Parang lugi ata. Let's go na yan, ako na laban. Harina! Una to! Patamahin mo naman ako, tol! Spin! Hindi bin! Ano kaya? Woo! Ika naman, kailangan mo wheels na! Spin! Ika na, atras! Oy, sakit! Spins! Spins! Let's go! Spin! Harina! Ang kapal ng harina! Harina! Ang kapal ng harina tol! Tubig! Ang sarap tol! Harina! Ano harina? Harina! Wala ka, Emil ah. Harina! Enad! Dali ka sa akin ngayon, tol. Sana na, tol. Harina! Pizza! Harina, tol. Andre, Spin the wheel. Bless! Hindi ko mauya. Harina! Spin! Nangyay, ang bulo. Joseph! Alam ko si Vince, spin pala. Uy! Bigat tol! Borikin ko to! Pizza! Harina! Puro harina!
Alam ko. Spin. Nico! Oh, Nico ulit. Ano ba yan? Ejong! Enad! Ejong! Idol. Arina tol! Wala akong base dyan. Arena. Wala ko na. Oh, spin yun, spin. Spin. Tagal niyo naman. Spin! Spin na naman. Kawawa! Kala ko ikaw. Spin! Kain ka muna. Ang galing ko! yan. Baba! Doon ka nang kain! Arina! Nabubusog ako. Ano ba naman yan? Harap naman yan. Bong! Kuhain ka, Bong! Tiran mo ako! Tiran mo ako! Ulit! Arina! Let's go! Bisa na gol. Ayun na! Uy! Spin! No! Go! Bili. And Patay! Agatin mo lahat! Alam ko! Spin! Nagtira naman kayo! Enad! Isa pa lang kami! Arina! Arina tol! Arina! Magbigay ka naman, Enchong. Uy! Spin! Tulog na ako ah! Please. Tama na yan! Spin agad. Naman sana. Kevin! Let's go! Tol! Arina na naman! Walang kasawa na! Spin. Vince! Arina na naman! Arina! Arina! Enad! Arina! Uy! Kain! Masarap te. Spin. Sarap Ano na? Ano na? Swerte naman nun! Ako naman! Hindi na ako naulit ah! Kevin! Kevin. Ejong! Spin. Ako naman! Sabi. Guys. Enad! Ejong! Ang sakit na ng ilong ko! Arina. Uy, ayun dito! Joseph. Uy, Joseph, tol! Joseph yan, tol! Sige ulit, tol! Sino kaya? Yes! Are you serious? I can see for Isko! Nice one! Tol! Nice one! Ejong! Enad yan! Spin ko! Spin ko! Ano naman, Vin? Enad yan, tol! Joseph! Arenad! Ejong! Ano naman? Ba? Arina! Ay, go. Arina ka muna, tol! Arina din! Enad! Very good. Joseph, tol! May spin ako, tol! Nabi.
Big Arby! Kevin! Nandre naman! Nandre naman! Kain! Kain, bisa mo! Arina! Nico! Echo naman! Juliet na yan! Kami yan doon! Muna doon! Spin, tol! Let's go! Let's go! Yan, wala yan! Wala! Wala! Tempo naman si Jason. Hello guys! Arina! Makalukay kayo ka, no? Tempo! Tempo! Takbo! Ejong na yan! Yun! Mamaya na kayo! Arina! Arina! Alas! Tempo! Kevin naman dyan! Ayun, lumabas. Arina na naman, tol! Kaysan! Ate Juliet, Arina! Arina! Spin! Barbecue! Arina! Arina? Nununod Beres ka man doon, tol! Arina! Ano mo na yan? Tempo lang. Wala! Ay, naswerte naman doon! Ay, nakaswerte! Ano mo na yan? Pindot, bilis! Sino? Juliet! Arina! Alas! Alas! Ako to eh! Ako! Uy! Tabi dyan! Ay, tol! Stop, tol! Spin! Let's go! Elad mo! Arina! Ano kung makahain yun, Oy! Joseph! Wala! Spin! Joseph! Wala naman, tol! Alat ke! Spin! Spin! Spin mo lang, tol! Kami naman na ba? Nico! Nico na! Bilis! Ano ba yan? Kumat may take out! Ano ba yan? Tapos? Spin lang! Spin! Pagkakas pindot! Alam ko naman, tol! Juliet! Sino kaya? Kaysan! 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 Spin agad, tol! Spin! Arina! Ito naman! Ikaw na! Huwag mo! Arina! Tol! Arino? Eh, tulog ka muna dyan! Arina, tol! Uy, Arina! Arina, tol! Arina, ang daya mo! Spin! Kevin, tol, oh! Kevin, tol! Take out! Init, oh! Spin! Kasama ng chicken! Enad! Spin! Ay, spin!
Lobing na, lobing. Gabon. Harina! Ano? Dagatin na ka. Pinton! Pinolet tol. Ang daming dalang barbecue. Daming Dalang barbecue sa likod ah. take Ang dadaya si kayo, daming dalang barbecue sa likod. Lang yun. Yung ngipin ko natanggal! Harina. Harina. Sarap naman tol. Bin! Enat! Ayan. Sabi yan tol. Sana pangalan ko. Harina! Spin. Enchong! Enchong! Tabi! Bis pare! Tabi! Wala manok! Pintal! Spin! Harina tol! Take out, guys. Ay wala! Pulitan! Enjoy! Spin, hindi enchong. Harina. Bakit talaga guys? Spin. Ano ba yan? Spin na naman. Walang makain. Okay, nakaka. Wala akong makain. Ako na Ako nakakain. yung huli! Ako na. Kain na tayo.